Tuaj txog pem hav zoov lawm na. Tuaj ti nkaus pem kev kawg nkaus laj kab lawm xov thaiv ntawd na yom. Kuv mus saib cov peb na, pom ib tsob txiv qaub no ces lawv tseem mus de noj na. Ib phav ob phav. Ib txhia tseem nqis tsheb tsis tau tag, tseem los npaj zuag ntsis plaub xwb, ib txhia twb mus de txiv noj pem peb pem de seb muaj cov ntxim qab li cas na. Maiv Lis, qaub kiag reg loj loj qhov no pem no ho. Cas tus niam tais no, niam tais poj Hmoob cas, niam tais poj Hmoob los ncav, ncav siab tiag. Nws pem tuaj tus noj na. Zoo kawg nkaus li. Tas li no ces kuj tuaj tag nrho peb pab lawm na yom, tab sis mas tsis qab thiab kab npauj nkawd nyob lawm tsev tsis tuaj. Txi zoo vog xwb. Kuv nce zaum puag saud. Thib, koj tus ceg ntev nce. Mam li muab koj ob lub dub saj ha mam li. Dub saj qab li cas yam. Qab kawg. Muaj ntsis xem thiab. Kab Lwm, cov nej hu txiv cas? Cov no peb hu txiv Kab Lwm na. Hais tsis cov no peb hu txiv Kab Lwm koj hnov li. Sim noj kiag tag nrho reg dub kom peb saib. Cov qhuav thiab qab. Kab Lwm koj khwv niam tsev dhau. Luag ntxhi, luag ntxhi, luag ntxhi tau npe luag ntxhi mas luag ntxhi txhua hnub xwb. Ho nim no los hnub no tsis tu cev li thiab. Cov niam tais. Niam tais poj Hmoob. Tom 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 pab ci lauj. Cov ntawd tom tom tes lauj. Cov ntawd tom tes pab ci. Koj kov chim ces nws tom tom. Yog dam kiag lub hauv paus mas thiaj li. Tso kiag los. Tso kom nws tu thiaj ntawd. Twb zoo noj hab yom. Cov no zoo noj mas, tab sis koj muab tus kav es hau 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 kom muag muag kawg thiaj zoo noj. Maiv Lis, Maiv Lis. Nej kav tsij mus kom tag peb mus noj ib leeg saud. Dub nciab, ntws saum no ces dub nciab xwb. Tub, puas thaj kuv tsis thaj kuv ces muab qhov nam kuv txiav tsua mas. Coj nej mus saib seb lawv thaij neem li cas xwb na yom. Tuaj thaij puag pem hauv hav. Cov pem no ces tej zaub nyuj thiab tej pob kws sib xyaw. Sab tim no ua daig teb pleg. Mam li pab kuj yog thaij nram no. Mam li pab pab pem no. Zoo li es tub mus puag pem qhov ob tsob xyoob loj loj pem lawm. Coj nej mus saib seb lawv thaij tag los tsis tau. Khwv tiag tiag lawm thaij neem mas. Pob kws tab tom yuav txi pog cog. Zoo kawg li cov pob kws no na. Puas sab yus? Sab tag tag. Kuv tsis thaij, tsis thaij kuv. Cas thaij luag ntxhi pw twb paub pem na. Ua mus rhiab koj tus muam los? Hais tsis koj. Los koj tsis noj. Los koj tsis noj. Peb saib seb ib hlis yuav thaij neem li cas na. Thaij tshav li cas. Tshav tu siab los tshav tas laus los yog tshav zoo cas. Daim no daim nej maum tsis txawj hais lus puas yog ib hlis? Tag kis no nim hais rau Ceeb Foob nej tias kom koj tuaj pem teb koj tuaj pw Ceeb Foob ua los. Ces tuaj txog tsis nrog Ceeb Foob ua teb, koj tseem pw na, koj tsis pom Ceeb Foob puag saum luag teb saud os. Tag kis no niam kom neb tuaj pem teb kom neb tuaj pw los, ces koj pw ntshai thiab cov xwb Ceeb Foob tuaj teb puag pem na. Cas cov muaj ob peb lub txiv duaj ntawd thiab. Thov txim tau tsis na, koj paub tias kuv tuaj mus nrog Ceeb Foob ua teb tag ib koj tau.